Hello, sopite. Tuni hi thing themkhat achi ding. Ningkum a kikhen themkhat um in chi kahung lai hon ahin. Chi kahung khut hon ahin. Natoh toh kihoulim ana kop kop u hitin. Natoh kiti hi anom abai um pon. Ahivanga kipah tah a, thanom tah a, itoh thei a, ipan thei tenga ahile, ahahsa dih kit poi. Mingol thusei kitho le, aha, aha, anom anom. Idam a, vai ikon thei a, ahi a, ahile. Hiche kal lhah hi umlou hi. Natoh hi anom e, abai e ti ding koima ki umlou hi. Ahivanga itoh itham hi mihem in kipah tah a, lung-oi tah a, inatohna a hi enjoy ibol thei tenga ahile, hiche chu anom e tina ahi jeng. Keini jong kaloinu toh Pathen lungsetna kum 10 val ahung hitan, lou kabol hon a, gam kava hon a, sum le pai kahol hon a, hitia hi kahung kimanchah hon ahi. Mihem hi ikivetto a ahiloule mi hina, mi natoh, mi thilbol, mi hina khu igel a iha vet lai chan a hi lunglhaina um theilou hi. Ajeh chu mi hi iha vetna ahile natoh chom chom kinei hin. Midang hi ivetna ahile ama kimanchah khu nom inte. Ama khu nom asah e. Ama natoh khu nom e. Ahiloule sepai pang khat jong chu ivetna ahile ama khun lo asang e. Ahiloule office kai khat jong chu ama jong khu nom tah in, in lim noiya sum asang e, lhalo anei kiti a. Chuho hi igel patna ahile mihem hi kilunglhai theilou hi. Ajeh chu muna kiti, sum le pai hol kiti hi hoilam hoilam hile anom a khatcha um pon. Thagum a ulsa longlou a hol jong chun lampi jat chom chom a mi noiya kona ahiloule, hitia chu lhuh senga atahsa atha akhut akeng lam hijongle lungthim lhuh senga sum hol ti hi jat jat um ahin, chujeh a hi mihem hi mi bol jouse, mi hina jouse hi igel a ahi ahile eima chunga hi kilunglhai theilou, itoh ithamna a jong kilunglut theilou, nomtah a jong na kitong theilou ahi. Chujeh a hi keini jong hi Pathen lungsetna a khamkham a kum 10 val lang toh le tham hin kibol ahitan. Kipah tah a lou lang kijona ahiloule gamla iche ding jongle, hitia chu lunglhai sel a, kilhon dil a hi, kihoutoh sel a, nuiseuva iche ahile, gentheina hahsatna ahiloule gimna cholna ho jong chu anopna a kigel a, anopna a kisanga inatoh chu anom khat na um jeng ahi ti chu ahi bouve. Mihem chu sei bang uva chu koima hi sum le pai nomtah a hol a incheng jong kium dehlou hi atamjo chu. Mi hausa tampi jong chu um nante hijongle eiho alhangpi a eiho chu hitia kihol thu a, kilolvah a, inchen khosah bol ngen ihiuvin. Hijeh a chu isei thupi pen u chu mi hindan, mi umchan, mi chan kiti ho hi ha buipi, ha gel behseh lou ding ahi. Ajeh chu sei bang uva chu mi umchan ahiloule mi natoh thilbol ho chu ivetna ahile anom a kimu soh kei ahi. Ken chujeh a hi kahinkho a hi, hiche hi Kan geldoh a pat na hi. O, chi hi. Akijui. Akigel lai chan a hi. Na i toh jong le nom lou ding. I chol jong le lungthim olna um lou ding. Mihem chu i tahsa chol jong le i lungthim akipa a, a ol a ahile chun anom ti ti hi jeng e. Mi hin ta nei lou le. Ama hichi chu ahin. Aman thil bol khu, ama sum holna khu anop tu e. Ti a lunggel nei pa hi eima hinkho a kilunglhai thei lou e. Ti a chu i toh toh na lunglhai ding. Natoh hi anom abai um lou e. Example in khat ga kisei le khat ve hi gam a ka che le. Gam vah ding a hi ka che le hin, kei hi keng a ka che khop set. Ka lel dan dan chu lam ka jot khop set e. Hiche a chu kei hin mihem i lunggel a chu ijat jat hung um hin. Gari ho kine hen lang kang ni ham kang li hi le kang ni le kine hen lang. Keng tha chol lou beh hin lam kijot hen lang i lhunna ding mun hi nom tah in kilhung le ong tia lunggel ka nei nei le chomkhat jouva hin mi khat hi akeng in ahung lhai in ulsa lung, ulsa kai le lu ahung lhai. Ama chu ka ga kinunghei a ka vet le ama chu ka mi het mi ahin. Kal hoi tah ani. Kal man tam tah ani ahin. Ahivang a chu kei chu ka lungdong. Hiche a ka lunggel a hung um chu ipi ham i ti kit na hile pet pet na chu ka lung a hung um chu o. Mihem hi i nei lou jeh a kinei le kiti thu hin kinei le en jong. Gari a touva hitia, lhai le a keng tha je louva, ulsa pot louva i um teng ahile. I tahsa jong hin athoh lou ding, tahsa damtheina lang pang jong hi asukha ding hin. Hijeh a khu ama jong khu gari anei vanga keng a ahung lhaina khu. Atahsa a BP hi ha, ipi hi di ha weight ho jeh hi diam, jeh a chu hin tin. Ati chu, cha kona chu kan mudoh, kan geldoh chu le, mihem hi, i hi hina a hi lunglhai a, i chan chan a, i lunglhai le Pathen in ei koi koi na a hi, apha ding a ei koi hi. Tuni a ken kal hoi tah ka nei louva, gari ka nei louva, keng lama ka jot thei hi. Kei dinga ka tahsa a dinga damtheina ding joh hi. Ti khat chu kan geldoh in le chea pat na chu ka lungthim a jong, hiche ho jong chu um talou, kipah tah a ka jotna ding chu ka jotna. Hitia chu lunglhai sel a, lel lam jong kihe talou. Hiche khat chu um ji ahi mihem chu. I chan lou, i nei lou, i mu lou ho hi i gel a ahile lungthim cholna bep hin. I nei ho a hi, i hina ho a hi, i kipah a, i lunglhai a, toh le tham i bol a ahile, nom a nom. Chuche a hi mihem hi, i toh i tham chunga hi kipah ding. Na i toh jongle lunglhai ding. Enjoy bol ding. Hiche bol thei mihem phot phot chun hinkho hi nom asah jeng hi. Hinkho hi kipah tah a man thei jeng. I hina le i tohna a i khel thei lou khat ti dam i tohna a lunglhai thei lou, lung-oi thei lou kiti pa hin i chan gei ham khat na i lungthim asuh chol a asuh genthei. Chea chu keini jong tu chan gei a toh le tham jeng. Kichol ti um lou ti tabang a hin mi ga vet ding ahilou le mi mu ding a chu anom a nop tu hi. Nom tah a kilang ahi vang a chu sei bang uva chu natoh chu anom a bai um poi. Ahivang a chu i natohna chunga i kipah a lunglhai sel a hinkho i man a i hina a chu i lung-oi teng le hah deh poi ti chu e. Chuche lai kah chu hethem u tin natoh chu anom a bai um poi. Hijongle kipah tah le lunglhai tah a i toh a i bol a vai i kun teng le chun ahah a um poi ti hin chea chu tohna lam cheh uva koima sum le pai nom tah a hol a ki um poi. I toh nauva, i hi nauva chu i lunglhai uva. Pan i lah teng uleh. Lungthim nom tah a, kipah tah a hinkho i man thei diu ahi. Ti chu. Natoh gom a i ga kihoulim lim u hin tin. Hichan chu hung hi tante. Ban ban jong le kihoulim kit kit u hitin. Damsel cheh tauvin, keinin jong kilai loi loi ing kating. Kitu loi hon ing kati.